Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй ӕхсӕз студенты исдзысты Хъӕбӕлоты Билары номыл паддзахадон стипенди. Снысан ӕй кодтой 2017 азы. Стипендийы аккаг кӕнынц, ахуыр хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи ӕвдисы, стӕй наукон иртасӕн ӕмӕ ӕхсӕнадон куыст чи кӕны, уыцы студенттӕн. Йӕ бӕрц 10 000 сомы. Студенттимӕ базонгӕ сты нӕ уацхӕсджытӕ. Пелиты Сабинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Гӕбӕраты Георгий ахуыр кӕны нӕ республикӕйы медицинон академийы ӕхсӕзӕм курсы дзӕбӕхгӕнӕн факультеты, уыимӕ ма кусы академийы клиникон рынчындоны хирургийы хайады медицинон ӕфсымӕрӕй. Йӕхи фӕлвары наукӕйы, ӕнтыстджынӕй архайы алыхуызон конференциты ӕмӕ олимпиадӕты. Йӕ куыстытӕ мыхуыр кодта нӕ бӕстӕйы ӕмӕ фӕсарӕнты наукон журналты. Йе нтыстдзинӕдты тыххӕй йын саккаг кодтой Хъӕбӕлоты Билары номыл паддзахадон стипенди. Когда я впервые узнал о том, что... Фыццаг хатт куы базыдтон, ахӕм стипенди сӕ кӕй фӕнды мӕнӕн снысан кӕнын, уӕд иучысыл фӕтыхстӕн. Ӕхсызгон мын уыди. Нӕ республикӕйы хицауадӕй дӕн стыр бузныг. Ахӕм мадзалы руаджы студентты дарддӕр разӕнгард кӕнынц ногдзинӕдтӕм, тырнын сӕ кӕнынц дарддӕр уӕлахизтӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ студенттӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисдзысты сӕ дарддӕры куысты. Гокъоты Елизаветӕ дӕр у дӕнцӕгӕн хӕссинаг студент. Йе нтыстдзинӕдтӕ бирӕ сты, алыхуызон наукон журналты мыхуыры цыдысты йӕ наукон статьятӕ. Уӕдӕ конференциты иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ архайдта, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай Елизаветӕ у аивадон гимнастикӕйы спорты дӕсныйы кандидат. Я не постеснялась. Мӕ хӕрзиуджытӕ иууылдӕр ӕрӕмбырд кодтон, спорт дӕр нӕ аиуварс кодтон, собеседованимӕ куы рбацыдтӕн, уӕд цымыдис ӕм фӕкастис, ахуырӕй уӕлдай ма спорты дӕр кӕй архайын, уый. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, мӕнӕн уый тынг ӕхсызгон уыд. Медицинон академийы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ йӕ разамынд куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ студенттӕ алкӕддӕр сӕхи хорз равдисынц, куыд ахуыр, афтӕ куысты дӕр. Сты курдиатджын фӕсивӕд. За время работы Габараев 2017 азӕй фӕстӕмӕ Габараты Георгий кусы ам. Кокоты Елизаветӕ та 2018 азӕй нырмӕ. Сӕхи равдыстой иттӕг хорз. Афоныл сӕ хӕслӕвӕрдтӕ кӕронмӕ аразынц. Куыстӕй уӕлдай ма сӕ фӕнды, ӕмӕ архайынц наукӕйы къабазы. Дарддӕр сын фылдӕр бантысдзӕн. Ӕппӕтуӕрӕсейы ахӕм стипенди райсын бафӕндыд 32 студенты. Уыдон уыдысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ астӕуккаг ахуырады студенттӕ. Сӕйраг домӕн уыди, цӕмӕй йӕ архайджытӕ уой Цӕгат Ирыстоны скъолаты рауагъдонтӕ. Дисциплинированные, талантливые ребята. Ахӕм студентимӕ кусын ӕнцон у, алкӕддӕр сты цӕттӕ, рауайдзӕн сӕ тынг хорз дохтыртӕ кӕнӕ наукон кусджытӕ. Бацӕттӕ кодтой дзӕвгар наукон иртасӕн куыстытӕ, стыр бузныг сын зӕгъӕм, ахӕм фӕсивӕдӕй нӕ сӕр бӕрзӕндты кӕй хӕссӕм. Хъӕбӕлоты Билары номыл паддзахадон стипенди ист цӕуы 2017 азӕй фӕстӕмӕ. Йӕ райсыныл архайынц нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ профессионалон училищӕты студенттӕ. Йӕ бӕрц у 10 000 сомы, снысан ӕй кӕнынц иу азмӕ. Хъӕбӕлоты Билары номыл республикон стипенди студенттӕн у зынаргъ. Фыццаджыдӕр сын сӕ фӕллойӕн аргъ кӕй скӕнынц, уый тыххӕй, фӕлӕ йӕ финансон хай дӕр ахсджиаг у. Ахуыр кӕны, равзӕрст дӕсныйадыл ахадгӕ куы кусай, уӕд дӕ фӕллой ӕнӕрхъуыдыйӕ кӕй нӕ баззайдзӕн, ууыл. Пелиты Сабинӕ, Гаглойты Габриэла, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.